Hello everyone, jotono no phung kaham. Tak se thui bachao, watwi wamani mwkhang bo belai marwng tongkha, mwkhang bo sujakya kho, mukhi rok siko. Hwnkhe aswk khe nobar phai watwi wakha. Chini lama digi rokni tam tam kuwakha nono phunukgano do, nai tongdi. Nobar kisa se phaio. Aro borok kwlai bai thangbaikha. Norok tabuk hwnkhe lama digi thangwi nainai. Ani gari tonima jaga rogo segun baphang tongmwla, oborok da bai gari rogo da kwlai tongkha, obo risk bile. Thangwi naigrana. Omorok ses, hwnkhe tin rok nahadi. Leptin doga rok ponjo ses. O ma, ini nahadi oborok. Ba, danger bwla sai. Nogo chwng aram khe thui tongya, phataro khe ko junction choli tong ta, tar mane. Yang thangnai na lama digi. Bahai tam wngkha. Rogo watwi wamani chaliya, dibor ro ekdom satung tungwi tongphuru ba hwnkhe chasuk kamo, phungo to emne thanda haya de bana. Phungo emne thanda hwnkhe a thanda jora watwi waya phano suk kamo, dibor khiring khiring wa 12ta rogo wakhai joi ding kamo. Adi kuwai. Huron sor sabai si o. Wah. Wah, misrum. Arang khabo. Borna mua buphang. Nahadi chini gari boro toni. Chwng oro ma tono gari nahadi. O seguni nahadi bais thangka. Ha oro segun jang uri lang khna le. Ha? Ba mar kha tabole. Oron segun bai se. Hu taro khaji jagai segun hadi. Gob gari rok kwlai khe tang khamo. Ani gari bo ses wngkha mo, ani bo ses wngkha mo. Chini kanin ses wngkha mo ta. O ma, baya bo oroni bayang uri thangkhe. Mar wngkha. Tini tei current phainani. Jaga jaga bo thik tamung thangna. Nani miya khoira rok lagwi se. Abole wana suka. Nahadi oroni segun. Rogwi nahadi uro sogwi si waisa ni nahadi. O taro khajijagwi si hwnkhe o gari kwlai khe tang khamo. O tinta u yang o pura oro gari mang tonma jaga. Teibo se gari tongo wngkorok 3X rok tos tongo aborok hwnkhe miya sokbai bailiya. Borok abo phaiglak, gonta hai kwchai tongkhe. Hei, ro nahadi. U jagani sor sokbai sio. O ma. Huh. Kisan bangsi kadi sibila bo. Abo buljagwi se tongkha mua. Ei ko. Are yo, mechanical khai pai electric rok. Current ni borok. Olo tar rok soi thangkhe biyang biyang. Biyang biyang ni. Guys, norok nugwi mankha na. Kisan bagwi se chini oro gari tinta berajak. Kisan bagwi se kati sio. Segun bosok chowi uri ui se onyo taro kwchwng jagwi se basi sio. Ma. Wngya khai de tini. Bokhorok mihim thang amo ani. Gari rok teibo bo bang rok kwlai deb kha kai. Asa aram khe nogo thui tongo watwi baui. Hingke sabo saboni yango bo bwhang rok baikha. Kisa comment khai sabai di. Ma, risk wngjak suka ang khe mani kirijak kha bwle. Kisan bagwi basi su. Kwpal tongwi no, Isor rok naikhlai kha hai si. Gari o Bible tongwi si basi o. Suja kok sana thang ang khai. Ang gari o Bible toni ri bwla. Bible toniwi se Ani gari o kunu wngliya, abono Bible ni power. Khe so jotono no hambai. Sob sorni yang bwkhang bai kha comment simi kisa khai sana wngthung do. Hambai.